Picula di oro Biba na mi porta mi por biba lubide. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Dalia ta stima mi ma mi tambe ta stime Sa ta kiko asina Dalia mira na mi kurpa Dalia bira lomba Dalia ke mira mi ma. Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Dalia ta stima mi anto mi tambe ta stimele Kiko asina mi por a hasi Dalia Ku Dalia bira lomba anto Dalia ke mi ma. Yo mi Dalia mi. Boneiru tin un selebrashon úniko pa kuminsá aña, Maskarada. Meskos ku na Aruba nan tin nan dande kaminda ta bishitá kas di hende, na Boneiru tin maskarada. Grupo di maskarada tambe ta bishitá kas di hende na Boneiru. Fundashon Históriko Kultural Boneriano, Fuhikubo, a traha un dokumental tokante fiesta di maskarada. Dia promé di yanüari, ora mayoria hende ainda ta sosegá nan kurpa despues di a selebrá otro kambio di aña, Maskarada, un tradishon kultural di Boneiru, ta laga sa ku ketu bai e ta eksistí. Un grupo di hende bistí ku trahe kolorido, ku maskarada na kara, kompañá pa algun musikante, Ta yega na kas di gezaghebber pa dese'é un bon aña. Tokando i bailando, e grupo ta drenta kurá òf te den kas pa duna algun prestashon. E públiko presente tambe ta disfrutá, bati man i asta ku e un piesa ku e figuranan straño i fasinante aki. Mama, mama, carnaval esei ta? No, mi yu, esei ta mascarada. E kos ei mi ta suponé ku ta kosnan ku a lamanta hopi tempunan pasá. Pero komo ku nos a lanta mucha nos a haya i kaba no buska nifikashon kiko ta nifiká no. Mi ta suponé ku e kos ei lo ta Lo ta un fiesta di indiannan lo ta tene y e grandinan a lamanta na hacié no y e otro despues ke nan a sigui cune e te awor ke nan lag'é. Laga ami bisa e impresion cu ami ta tin como mucha tabata un celebracion di nos bario di Noord Saliña y tambe di Antriol. Despues mi a bin comprende cu esey No ta bèrdat ku ta un selebrashon ku tabata tin den tur e barionan di Boneiru, esta Rincon, Noord Saliña, Antriol, Tera Kòrá i Nikiboko. Mirando òf buskando e informashon ta di unda e selebrashon ta bin, di unda e tradishon ta bin, ku bo ta mira, bo ta haña mas i mas informashon ku ta algu ku tin di haber ku e parti di nos kultura afrikano, anto dedusiendo esaki ta bisa, por bisa anto ku e mester ta algu ku a sali for di e grupo di mas grandi di Personanan ku e rais afrikano ku tabata biba na Rincon hopi tempu pasá, anto ku Ei e kos lo a lanta anto ku aparentemente e lo a plama pa tur e barionan aki na Boneiru. Tur hende sa ku ta na Afrika el a el a originá. E por tin su ingredientenan europeo, kisas te hasta rastronan di di e poblashon indjan ku a biba akinan, pero e origen ta afrikano. Si bo mira e manera ku ta organisá maskarada, e struktura di e maskaradanan mes, I e manera, e temporada ku kua ta organisá e fiesta di maskarada, si bo bai tira un bista den Karibe, bo ta bai yega na hopi ekspreshon ku tin masha hopi similitut den diferente aspekto. Bo ta mira ku tin hopi similitut den e fiesta di maskarada riba e tur e islanan di di Karibe ku unda ku ainda ta organisá i nan ta hopi. Pasobra mi por kuminsá menshoná, por ehèmpel, nos keda serka di kas, mi ta un isla pero e ta tira asi pa Karibe. Ku ta e kosta nort di Venezuela. Vooral e region di Chuao, e region di Puerto Cabello, etcetera, etcetera, ta konosí pa su tradishon di maskerada ku ta bai hopi, hopi aña atras. Pero tambe si bo bai Santo Domingo tin e tradishon di Guloya, ku tambe ta e parada di maskerada konosí komo Guloya. Bo tin e tradishon na Jamaica ku yama John Canoe. Bo tin e tradishon na na e islanan di Bahamas tambe ku ta nan ta konosí tambe einan komo John Canoe. Bo bai Puerto Rico, bo tin tambe e fiesta si ku ta tuma lugar tambe di maskarada, ku tambe ta tuma lugar den luna di yanüari, ku ta e fiesta di San Sebastian, ku nan ta yama e fiesta Sanse, ku ta bo ta haña e paradanan di hendenan maskará di Sanse. Bo sigui bai, bo ta yega Trinidad i Tobago tambe, ku tambe tin su tradishon. Dominica ku tin e tradishon ku tambe ku ta parse e na nòmber ta parse masha hopi mes e tradishon Sanse di di Puerto Rico. Pero ku ta einan nan ta konosí komo e tradishon di sensei, ku tambe ta bisti maskarada etsetera etsetera i subi den un parada riba kaya. Bo ta mira ku rònt Karibe Tin tradishonnan di maskarada i fasinante ta ora bo bai mira e tradishonnan aki ku e similitut ku nan tin ku otro. Esei ta pone bo pensa kon kon e maskarada por a yega Bonaire. E por a yega kinan ku un tradishon, por ehèmpel, si bo mira e tradishon di San Sebastian, e parada di San Sebastian di Puerto Rico, bo mira na Chuao, Bo ta mira ku einan ta paradanan ku a bini ku spañónan, ku tradishonnan spañó ku e afrikanonan a ku tabata ta ei presente riba e diferente region, e diferente islanan ei a tuma pa nan por a haña un manera pa sigui ku práktikanan i tradishonnan religioso spiritual ku nan a bini kuné for di Afrika. I einan bo ta mira un konflagrashon ku a surgi entre afrikano i spañó. Na Boneiru no ta konosí pasobra no tin datos históriko ku ta bai dje leu i ku ta mustra ki tempu esei a kuminsá, pero e no por ta no ta nada straño ku si bo bisa ku e tradishon di maskarada tambe a pasa den e mesun proseso di transkulturashon ku nan ta yama yam'el asina. Otro aspekto tambe ku bo ta mira masha hopi similitut ku e otro islanan di Karibe ta por ehèmpel e temporada bou di kua ta organisá fiesta di maskarada. Semper e ta koinsidí ku e fiestanan santoral, fiestanan di santu, entre dos dia di Pasku i domingo di Tres Rei. No Tres Rei mes, pero e domingo di Tres Rei. Bo ta mira ku ta den e temporada ei na e islanan unda ku ainda e e tradishon di maskarada a a sobrebibí, e ta koinsidí ku e temporada ei. Mascarada ta tuma lugar dia prome di januari, e ta tuma lugar tambe riba domingo di Tres Rey. Anto tin aña, depende ki dia prome januari kai, ku nan ta selebr'é tres bia. Ke men nan ta selebr'é tambe riba loke nan ta yama domingo di Aña Nobo. Laga nos suponé ku Aña Nobo prome januari a kai riba djabièrnè. Anto e djadomingo siguiente ei nan ta konsider'é komo domingo di Aña Nobo. Nan ta selebrá maskarada. Anto e siguiente djadomingo ta e esun di Tres Rei. Nan ta selebr'é atrobe. Pero si Aña Nobo kai riba djadomingo, por ehèmpel, tin dos selebrashon so. E di dos selebrashon e ora ei ta riba domingo di Tres Rei. Asina e selebrashon ta ta. E fecha ta kai riba dia promé di yanüari, ta ano mainta, anto ku domingo Tres Rei ku domingo ano, tres biaha di promé maskara. Ami a lanta mira semper ku ta dia promé ta sali Anto ku domingo di tres rei, anto por ta e di tres dia, si e dianan ta kai di tal forma ku ta bin un djadumingu tambe entre promé i domingo di tres rei. Tempo ku nos a lamanta ku nos grandi, no grandi sino ku un hobennan di nos tamaño di riba beinti aña nan no, nos a forma un grup no, un grup por lo menos di diesinku o te beinti mucha no pa despacio. Entonces e ora ahí nos a e cabeza di masca no ta pasa tur e casnan firma nan nombre y pasobra mester paga no pasobra mester busca tocadornan no. Mi tabata buska laga mi bisa un par di hende huntu ku mi pa no a kamna informá e hendenan ki dia nan por bisti, kon nan por hasi kos, kon nos por traha e trabou pa no bai sirbi e pueblo di e bunitesa di e mascarada. Esei mester kab'é mas. Na den un mani prome ocho ora ei na mainta, aña nobo mainta, pa ocho ora ei nan kuminsá reuní pa nan sali pa e playa. Ande tempu ei nan ta sali pa e playa di nos salingu pia, nan ta nan ta toka na kamina, tur e kamina bo para toka besei. Nan a buska un kas grandi, e tempu ya na manera bo tin di center ku kos asina, nada di kos. Awor bo tin ku wak un lugar bo ta seke sea hür e seke doño, anto shete ora di mainta ya tur hende reuni huntu sali na pia for di norte sali aki bai Kai reserva na playa. Pero e tempo reserva ta biba na playa, no te caminda ta biba na playa pariba no. E sali, despues di ahi nan, nan ta reuni duna reserva bon aña, ahi nan a tene nos balente, nan a toca, masca nan ta balia, toria, diferente pret nan a bai. Ya yo sali nos a baha bin den kaya. Despues ku a reserva si nos sali, e ora ei ku Lion bisa ku kualke amigo, kualke hende ke pa nos sigui bai, nos a bai kualke kas den playa nan hasi fiesta nan. Ma lanta mucha, mi ta korda nos ta para na porta di kura di Mentor, mira kon e grupo di maskarada tabata bin. Mi ta asumí, so despues mi ta haña mas splikashon ku mi ta komprendé ku nan tabata bin di pia for di playa ora ku nan a kaba bishitá gezaghebber. Anto nan tabata bin, anto e ora ei nan tabata pasa tambe na porta di kas di di famianan. Anto Nan sa nan tabata para na nos porta di kurá duna presentashon, despues ta sigui Mi no a paga bon tino, mi sa ku ta sigui, mi ta kere sigui bin den bario di Norte Saliña tambe pa duna presentashon. Nos a tuma e enkargo manera nan a bisa, bo ta bisti maskara, bo ta norashon kos bo paña manera bo kere, nan a bisa tres koló, kuater koló, segun bo por, segun bo sistema di kose paña bo ta kose. Mara ora ke nan a bisa den e ultimo tempu nan e lugar a bira un poko karo no, esei e maskara a bai patras. Pa luna prome Nos ta cuminsa prepara tur copa, tur hende tin tur nan cosnan net prepara pa ora ta cla pa niun un bisa mi ta cla ainda. P'esei mi ta bisa nan un par di luna prome bo ta dece bo cosnan, bo ta cos. Ami mi mes ta ta dece di mi, mi ta ta dece di algun hende cu pidi mi cose, pasobra bo ta cose e calzonnan cu e blusanan masha liye no. So un ta blusa deftig, na ko deftig bo ta use. Bo ta kose, bo ta kose nan pasa elastic na nan barriga, pasa elastic na nan, na nan blusa. Si bo ke bo ta pasa elastic, si bo ke bo pasa kose e pa e repi, pas'e den dje. E maska ta wòrdu trahá semper di un un nèt, un nèt di waya ku tabata ta pinta i tabata plak i tabata ta usa hasi uso hopi tambe di papir mashé, loke nan ta yama papier mashé ku ta e e papel di korant ku guma ku kua nan tabata elaborá e maskarada kuné i nan ta fèrf'e i dun'el su koló i su e konturanan ku e tin riba dje. Pero Ta hopi remarkabel si bo mira bon por ehempel kon en Jonkonú na Jamaica, San Sebastian na Puerto Rico pero na Loíza Aldea tambe e manera di elaborá e parti ku ta bin dilanti di e maskarada ta indito indito. E ta indito. E ta e ta asina indito ku asta bo ta pone bo pensa ah kisas un puertorikeño por a bin biba na Boneiru i e bini ku e tradishon òf Pero e ta of un hamaikino a bini di Jamaica y trece e tradicion akinan. Pues bo por mira e elaboracion di e forma cu ta bay ta forma e cara cu e boca chikito cu pa e richi por pasa cu e wowonan lugar pa caminda pa bo hala rosea y con ta elabora e demas di e cos e ta similar similar similar. Papel no hay mas tanto di papel nan ta trae con nan. Den Rincon. Nan maska por ehèmpel tabata otro. Nan tabata usa e maska di di sefta ku nos a lanta konosé den e maskerada di Noord Saliña i tambe Antriol. Nan tabata usa maskanan di karton. Mi tambe tata bisti e koronanan, e koronanan tambe nan ta ta traha nan di papel krèp, tambe ke hendenan kosa papel Nan me cumpra pampel nan trece nos no ta dorna pa nan, nos no ta cobra nan, nan manda so ta un grupo nos ta, un grupo mester coopera cu otro no tur cos ta caba na cobra. E color no necesariamente pasobra bo tabata haci uso, bo tin cu comprende cu e tradicion ta un tradicion di seca hendenan cu no tabata dispone di hopi medio financiero cu nan por tin escoho den telanan cu nan ta usa, pues Bo tabata mira hopi ku tabata hasi uso di loke nan tabatin na nan disposishon i loke nan por a usa. Pero bo ta mira si ku despues di tempu ku hendenan ta tin mas moda, satin ta hunga un ròl hopi importante. I den e tradishonnan, no na Boneiru pero na Puerto Rico si ta usa e mayormente e trahenan tin koló ku ta asosiá ku e santunan. Por ehempel si ta San Sebastian ta tres koló ku ta hel, bèrdè i hel, bèrdè i kòrá. Na na Lois Aldea na Puerto Rico ta usa kolónan di bandera puertorikeño ta kos ku ta blou ku blanku ku kòrá. Bo ta mira na na Venezuela por ehempel ku den Diablitos de de Chuao ku ta un tradishon di maskarada ku ta kòrá ku pretu. Pero na Boneiru si bo no ta mira ku tabata ta skohe un serie di koló òf un kombinashon di koló spesífiko, bo ta mira ku tabata hasi uso di loke nan tabata tin na nan disposishon pa traha hasi e trahe mas kolorido posibel. So esei si ta importante, e trahe mester keda mas kolorido posibel. E maskanan ta traha te Loke ku ami konosé awor aki ta un base di waya, waya ku buraku fini, anto esei nan ta usa pa e base. Pone un waya fuerte tambe na e rand ku ta tene e forma di e kara, anto e ora ei ta bai pinta ku fèrf wowo, nanishi, etsetera, boka riba e maska. Defuntu Colá Bolivar, Colá Grandi, esei ta traha e maskanan. Ma nos mester kumpra paña, no paña waya, pa dun'é p'e traha nan. E tampoko ta ta akuerdo, e ta kobra tampoko. E ta bisa ta yuda, e ta yuda, e ta kusa, so e ta toka e ta tambu no. Wèl, e ta kobra. Ma kada hende mira pa pa nan kara, dia nan haña nan ku nan tene nan nèchi, pa kert kada un biaha ku nos ta bai un kaminda ku nos tin nan. Òf ora ta ora bisti, nan tin nan nèchi. No no stròk nan, a hinka nan den un kos, meskos ku e maska e koronanan, dia nos no ta bisti korona, warda nan. No no gusta nan unda ku ta pa bestia kome nan. No, en realidad cierto yo e tema e tema di cierto. E tema de mascara di carton, no ta cuesta bisti, no? Anto nan ta e aki tras si nan ta mara un paña fini, un paña manera un paña di cu ta tin buraco, no? Pa biento aire drenta ta den cabes. Tambor dos banda grandi. Entonces tin un yama un buen nau dje na na tur un Ando con sinfonia con triña. Well, instrumento ku nan ta usa ta sinfonia, tambú, wiri, triana. E tres kosnan ei nan a yuda den maskarada mas tantu. E nena ku ta toka ta toka na muzik, Kola ta toka e tambú, e Chon Bubu ta toka su sofonia. E sobranan ta trita hende di kunuku nei, mucha nei, rei nei, nan ta toka kitara ku otro kosnan i nan ta toka nan. E grupo ta konsistí di e sinfonia ku tin un un papel importante den e grupo. Tin kitara, tin kuarta, tin wiri, tin un tambú di dos banda ku ta karga dilanti barika ku ta toka i tin ora bo ta haña un triangel tambe den e grupo. Nan ta sin disfras, bo tin e sinfonia, e sinfonia mester ta ei den muzik di maskerada. Bo por laga kualke kos afó pero e sinfonia mester ta ei. Triangel ta ei, kitara ta ei, kuarta ta ei, wiri tambe ta ei. Awor aki nos tin e instrument principal cu ta e sinfonia, kitara, cuarta y wiri cu tambu. Mirando mi tata hopi aña largu dominando e sinfonia. Ami mes no ta dominé shen shen, pero mi sa hasi pa alegrá e pueblo i alegrá Boneiru i ku nos kultura ku ta maskarada. I i mi ta purba te kaminda ku mi por pa gara lo mas tantu piesanan di maskarada posibel. E ta tuma un tiki tempu di mi. Pa mi ta franco ku mi ta floho pa e banda si, pero tiki tiki si mi ta kere mi ta mi ta mi ta mi ta kapta nan. E arma di mascarada ta e acordeon, e sinfonia. Sí, bo ta disfrasá segun e sistema. Nan lo bisa e bisti mei maskara, no? Nan bisa manera e bisti mei baka. Esei ta un sistema, no di Bonaire so. E sistema e bin di poko venezolano ku a yega bin un tempu aki. Anto nan a bin sele ku e bisti mei baka ei. Di Venezuela lo bin, no ta di Bonaire ki ta tin defuntu Julian Lugo huntu ku defuntu Pilar tur den nan muri. Den nan e principal e kuenta di baka ei. Entonces no ta di Bonaire ki ta di Venezuela bin. E piesanan ta un grupo limitá di piesa ku ami konosé ku Maskarada ta toka. Si mi konta mi ta mi ta yega na un seis piesa asina, pasobra tin unu ku ta típiko pa e entrada, ora ku maskarada ta drenta. Tin un piesa típiko pa e toriamentu di baka. E toriamentu di baka esei ta bini di Isla Margarita òf en todo kaso dos hende ku a nase na Isla Margarita a trese nan den bario Noord Saliña. E dos persona aki ta Pilar i Julian Lugo. Nan a bin Kòrsou, nan a traha den refineria di zeta, nan a nabegá, despues nan a bin resultá na Boneiru. Nan tur dos a kasa na Boneiru, Julian a kasa anto ku Pilar. For di e matrimonio entre Pilar i su kasá ku ta yama Francelina no a nase yu. Ke men e famia Lugonan ku bo tin na Noord Saliña ora ki ta bin di Julian Lugo i su kasá. Nan si ta tin diferente yu, yu hòmber tambe ku a sòru pa e fam Lugo keda den e bario. Anto nan a bin ku e muzik i tambe e wega di toriamentu. E ta un muzik spesial. Mi ta asumí ku nan a bin kuné ki muzik tambe for di Isla Margarita. Esaki ta mustra ku riba isla ei tambe ta tin selebrashon di maskerada, sino nan lo no por ta sa di dje ku nan a kresé kinan. Tin un piesa típiko pa e piskadó ku e piskamentu di piská. E otro ta e piska e piskadó ku ta pega e piská. Tras di esei tin un historia oral hopi interesante. E ta referí na un piskadó boneriano ku un dia a disidí di bai piska na islanan Aves. Loke ta sosodé hopi, el a bai su so. Ora e tabata na Aves, riba un di e playanan di santu na e isla ei, el a mira un algu manera un baul ta sali for di e boi santu. Anto el a bai wak, el a koba rònt di dje, el a habri e baul, a resultá ku ei denter tin loke nan ta yama moneda di oro, morokote manera nan ta yama. A bira anshá pasobra e sa kon transport'é pa Boneiru. El a keda pensa pensa sinta ei bou nan. Despues e di ki bo sa kiko, mi ta bai Boneiru bai pidi yu hende bin yuda mi. El a bai, el a pidi un amigu di dje bai ku nan isla Aves pa nan bin ku e tesoro ei. Kiko pasa? Ora ku el a bin Boneiru, òf promé, òf ora ku el ta na e playa ei tin un grupo di piskadó venezolano mir'é ta move bai bin nan, nan di, Straño, ki kamba ta hasi keda tantu i bou asina aki? Ora el a bin Boneiru, nan a bai wak, nan a topa ku e baul, nan a koba, nan a sak'é bai ku tur esei. Ora ku e hòmber aki, e ta yama Pechi, a regresá aves ku su amigu pa ku e tesoro, Ya, tesoro a disparsé. Alma koba a bira desesperá, anto einan e kantika di Maskaradi a nase. E tin un letra, e tin un teksto, e ta bisa, Peji, peji, henter anochi koba sin haña nada tambe. Banda dje tin tambe un of dos mas ku ta toka pa balia ora ku ta presenta. Tin unu típiko pa e salida ora ta bai. Anto ei e kabes di maska ku e e kabes di tokadónan tin kontakto ku otro pa bisa oke awor nos ta bai tal piesa lo tin ku bin pa nos awor. Anteor esei ta tuma lugá. Anto defunto Vicente Molina era diablo. Era diablo, entonces na ora cu nan haci cruz, cruz, e ta core bin bay. Cuminsa cuish, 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 hoy, hoy, cuminsa core boli. Entonces el a tin, entonces Eustacio tabata reina, entonces e, e, e prensa mi sa ta cuenta, mi ta core cuenta. Kisi nan a bisa, kisi Esteban a bisa reina, kisi nan a tin cuenta di cuenta di carnaval, nan a tin cuenta e coge reina so. Ku prens anto na tore baka. Nos a ranka djenti baka. Ta tin piská tambe den e parada? No, esaki no, esaki no piská. Esaki ta gewoon bistí ku nan pana, otro na muhé, otro na hòmber. Asina so, no tin piská. No por nada tin piská na Rincon. Anto e kos tabata hasi hopi impreshon riba bo. E baliadónan ku nan disfras, e músika, músika hopi kontentu, e gritu ku e hendenan tabata hasi, e baliadónan tabata hasi, ku tabata e gritu di bon aña. Anto den mi tempu tabata tin un kabayero tambe tabata kana huntu ku e grupo, nos tabata konosé komo kubano, aparentemente tabata un persona ku a bin fe Cuba tambe Boneiru, anto e tabata kome kandela. Tabata hasi kenshi ku kandela, supla kandela, hinka kos di kandela den su boka, paga, etcetera. Nos mes tabatin un polis. Nos ta mesa ta den ora na dia nos a cuminsa nos carada, nos a yama reunion, nos a papia cu polis, nos a bisti e hende na polis tambe. Pa nan sa ku tempu nos ora nos a papia ku e maskaradanan tambe, nos a bisa nan ku nos tin un polis, ata e polis aki perkutá respet'é. Ku mi tata a kuminsá karga bandera i maskarada pa basta aña largu. I unda ku mi tata ta bai, mi ta bai kuné. Te ora ku tur kos kaba, mi ta bin kas huntu ku mi tata. E tabata un tata hopi bon pa mi. E ta un tata ku ta stima mi hopi, sí. Tin un figura ku te ainda ta ei den e grupo di maskarada, ta un polis ku ta kana dilanti ku un bandera pa indiká ku e grupo ta riba kaya, anto ku unda e grupo ta bai tambe. Anto esei ya, ya pa mi tabata representá e forsa, e outoridat di polis ku por a dirigí e grupo riba kaya. Mi ta haña esunnan ku sa bisti na mucha muhé masha leuk mes, ku nan pechunan pará bunita asina, anto e maskarada hòmbernan ta pasa fula nan. Anto masha kos pa mi hari, bo sa. Anto e buriku, e buriku tambe keda lora rònt di nan pasobra e buriku ta yalurs ku e no ke pa nan mishi ku esun muhénan. Masha dushi ta tabata e den tempunan ei. Bon, sigur sigur mi ta konsider'é un parti teatro di kaya, anto e ta teatro di kaya, anto e ta mesora un refleho di loke ta pasa den komunidat. Anto e ta un bon ehèmpel ku nos por, ku un dia nos por sigui bòrda riba dje, pa hasié mas moderno, ku mesun idea su tras, pa hasi mas mas teatro di kaya i tambe trata situashonnan den komunidat. Un di e aspektonan, por ehèmpel, ta e e organisashon di e maskarada, e grupo di maskarada ku ta konsistí semper di hende hòmber so, ku asta un prohibishon di hende muhé di bisti maskarada, hende muhénan por kose e maskaradanan sí, nan por traha e maskaradanan sí, pero nan no por bisti e maskaradanan nan mes. I tin den e tradishon ku bo bai bèk riba e otro riba e otro islanan di Karibe bo ta mira tambe ku asta hende muhé tabata prohibí pa mira un parada di maskarada. Si bo mira tambe e un otro aspekto ku tambe bo ta mira hopi similitut ku otro islanan den Karibe ta por ehèmpel e struktura di e maskarada. Kon e maskaranan ta traha e maskarada, e materialnan ku kua ta traha e maskarada i e funshon ku e maskarada tin tambe. Bon, su tarea tabata ta unu pa e ta esun ku tin ku pidi permit. E pues e permit ku polis tabata duna den e tempu ei pa e e wega di maskarada tuma lugá ta riba su nòmber. Na di dos, e ta esun bo por bisa responsabel tambe pa guia di henter e kos pasobra no lubida ku konsumo di alkohòl Mi ta bisa ta forma un parti integral, pero ta un parti importante di henter e parada. Tin asta richi di ku tabata tras spesialmente pa e persona por haña e beter, pasobra semper bai bo ta bai bo a bai kas di un hende pa hasi e wega di maskarada, e loke bo ta haña bèk pa semper ta un beter. Un of mas beter. Anto nan tabata tin kosnan spesial pa nan por dor di e maskarada nan por bebe e alkohòl. Pues e pero e kabes tabata tin e responsabilidat pa por tene tur kos den bou di kontròl. E tabata esun tambe ku ta disidí na kas di ken ta bai, na kas di ken ta pasa forbei. I pues e tabata un ròl hopi importante di guia di di henter e proseso di maskarada i asta tambe di disidí ki tipo di maskarada e aña ei ta bini kuné pasobra bo tabata tin un gruponan di maskarada ku tabata kambia nan disfras kada aña pasobra ta kuestion di tempu promé ku bo aña sa ah ta bòi tabata ta bistí na tribon anto ya bo ta bolbe bin ripití e maskarada e otro aña atrobe pasobra tur hende sa identidat di esun ku tabata ta e tribon. Pues atrobe, pero esei tabata den tempu ku rígidamente tabata mantené nan tradishonnan di di sekresia, di mantené e solemnidat di henter e maskarada kaminda ku e reglanan básiko t'ei. Hopi di hendenan mes no sa ta dikon e regla ta asina, pero e regla a bini a pasa di generashon pa generashon pa generashon. Pero awor aki bo ta mira ku esei no ta ya no ta e e kaso mas, ku e identidat Sekreto di e persona ku ta bisti na maskarada ya no ta dje importante ei mas. Nos no sa saka pèrmit, nos no sa saka pèrmit pa, anto bo ta sak'é pa e pèrmit bo ta saka sak'é bo ta sak'é pa tantu. Tantu dia ku bo keda ku maskarada, ku bo ke balia ku maskarada, tur kaminda bo bo sa tin e pèrmit. Ku bo no tin e pèrmit por no tin ta mak reglement di polis bo tin mak keda te lat despues di diesdos ora. Mira pa diesdos ora nèt tur kos kaba. Ma nos nos ta bisa tal ora, nos kos nos ta tal i tal ora nos fiesta ta kaba. Nos ta kuminsá den kuenta i pasobra maskarada ke nan ke kuminsá trempan, bo a kuminsá trempan, kuminsá den kuenta i shete ora ei, ya pa dies ora ei tur kos a kaba. Tur hende bay kas lo sosegá nan kurpa pa nan haña chèns di di otro bia pa nan balia. Debidamente, un di reglanan tabata ku un maska nunka tin mag papia. Mas kos ku nan por bisa ta nan grita aña nobo, aña nobo, osea algu asina ki òf bon aña, pero nada mas. Bo por yega papia ku hende para kanti kaminda, nan tabata murmurá, osea hum, pero nan por a, nan di maka papia. Entonces ai si mi ta haña ku ta un reglanan ku den e último añanan hopi hende ku ta bisti na maskarada a nan nan ta violá e regla ei. Loke mi ta haña ku tòg no ta bon, e regla en si bo mester sigui mantené. Ta tin mas regla logicamente un mascarada nunca nunca tin mag kita e cara e masca cu e tin dilanti otro hende cu e mester keda un secreto nan ta bisti na un caminda den un cas bentana duro duro snok snok cera nan ta sali merdia nan ta bay come na e cas nan ta kita e masca atrobe despues sali bisti masca atardi kita masca kita paña na e cas. Pero tin grupo di mascarada cu a existi ultimo añanan cu no tabata importa nan mas nan mes cu e regla aki, nan tabata kita nan masca gewoon den hende, anto esey si ta ya loke semper mi ami personalmente ta tin problema cune. Ta reglanan cu bo mester sigui mantene pa tene e originalidad di e fiesta. Ami den mascarada mi nomber ta Chomeme, Chomeme. E nan a nan no, nan ta bisa un. Anto ku mi mira ku ta papia ku hende, mi ta bai bisa un den grupo, bo no mag sali. Bon, esnan ku e reglanan mas prinsipal ta ku ora bo ta tin e maska bisti bo no por papia, ke men bo no mag di papia pa hende rekonosé bo ta ken bo ta. Nos ta papia si pero un ya nan ta papia hun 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 ku otro no pa pa yu hende no rekonosé nan stèm. Den investigashonnan ku entre otro Boy Antoine mes a hasi bo ta mira ku tòg e grupo e no tabata ta grandi. Bo tabata tin barionan na Boneiru si ku tabata ta organisá ku tabata tin e Na mi yam'é e kofradia òf e organisashonnan di hende hòmber ku tabata organisá eseinan, pero no tabata gruponan ku nunka ta surpasá mas ku sinkuenta hende. Pues bo no por bisa ku e ta un un tradishon ku tabata ta akapará atenshon di hopi hende. Loke sí tabata e kaso, bo no ta haña tampoko tambe un aspekto ku hende ta sali riba kaya bai wak maskarada. Dikon? Pasobra e maskarada su tradishon tabata ta di pasa kas pa kas. Enton loke nan ta yama na spañó un paranda. Un paranda ta un bo ta para na diferente kas, bo ta toka, bo ta hasi bo pikardianan, bo ta haña un beter òf bo ta haña, awor aki bira masha un kustumber bo ta haña sèn. Mi a kaba di skucha un par di entrevistanan ku nos a tene na aña 1985 ku hendenan. Nan ta bisa bo ku un grupo di maskerada den tempu bon por a yega te na 30 persona. Pero ya, ultimo añanan bo ta mira ku el a kai hopi, diesinku hende kisas. I ese hende tin biaha, tin biaha tin masha poko mes, pero den pasado nan ta menshoná sifranan di 30 hende ku ta partisipá den den maskerada loke ta loke ta hopi. Tur hendenan ku ta ke bai a join nan bai nan bai balia nan bisti kico ku ta disfrasá nan mes un tiki bo wen bai un tiki disfras a bai a bai kompañá ta kuenta nan a duna un bòti ròm. Pa yega toka un piesa pa nan a toka pasa man ku un bòti un bòti ròndu nan ora esei tempu nan no tin serbes. Ta tantu ta bati ronda tin. Nos a topa ni nos salianan. Despues nos salianan tambe sa bini. Bia mi a tende lastu biaha aki, nan a bebe di mas, nan a bebe di mas, nan a hasi nan mes fuma na kaminda. Fe ora ku nan a baha e bahada di bani kòrfi esei, nan un a kuminsá ranka maska fe tur kara di otro. E maskerada original solamente hende hòmber, hende muhé no tabata partisipá, nan ta tin mag di partisipá den e fiesta di maskerada. Tin hende ku a kibra e e tradishon aki, mi mester menshoná aki nan señora Coti Cecilia, kasá di Tony, Tony ta toka e tambú di dos banda den maskerada. Coti den un entrevista ku e ta ku nos ta tene kuné e ta bisa kon e Hunto cu un grupo di amiga a dicidi cu nan tambe un cierto aña ta bay bisti na mascarada. Nos a forma un grupo no masha grandi, pero mi ken algun amiga, nos a mi ken mas chansa cu nan, despues nan a bin puntra puntra mi cu nos kier a sigui cu e mi ken cu e mascarada, nos a bay nos a bisti na mascarada, pero unico cos cu nos no a kita e caranan pa no hende mira nos cara ken nos ta ta te despues seis or di atardi. Anto hende nan a hesa nos ta basta hende si, mi kende muhe, pero e kos no a sigui mas. Tempo ya, hende muhe no ta ni mas bisti mascarada, ami ta tin diestres aña, anto mi a wata un shimin di mi mama, no wata, mi a sconde un shimin di mi mama, anto ora mi a echa mi a bistié, traha un mascara di carton, mi ta waya, anto ora mi a pasa banda mi tata, mi tata di mi a bon. N ta cansa Maria esey? Amo. Pia dal de tene mi garganta, ma core bay cas. Pero ma haña sota pasobra mi no ta tin magi bisti. Pero m'a bis'é si cu ora mi bira grandi mi ta bisti mascarada y lo mi mantene mascarada. M'a mantene 28 aña. M'a bisa un bia ami ku Carmelita ku Yuchi si nos a yei bisa un bia pero ora m'a pone kara na e kara di masa na mi kara m'a kuminsá forsa pa saka pero despues lo bai bon si. Nan a aseptá e kos ku hende muhé a bisti? Nan nan mester a aseptá pero no sa bisti si kana pasa kas di hende nan. Foi yong amo a bisti mascarada hopi aña largo foi mi yong na skol mi a bisti mascara masha dushi mes. Kua di e personahenan señora tabata bisti? Ami tabata bisti na madam, madam di anochi, shimis largo, yen kos di oro di antes, nan bo kupu masha bonita mes. Hopi bon, hopi dushi mes mascarada ta. Hopi, nos tabata un grupo grandi grandi mes. Banderita ta un sistema ku nan ta usa pa tira puña. E tin pues e mesun aspekto di barí, barí nan ta kanta tira puña, pero den banderita tambe ta un pida papel, ultimo ki nan ta pone manera un pida palu, ègt manera un bandera. Mi tin mi tin grabashon ku mi ta mira nan pone riba e korona di e maskanan. Ultimo tempu aki bo ta mira ku e den grupo maskarada nan ta kana ku nan di manera di un teblachi na un korondó asina aki ta parti òf mustra e hendenan. Pero den tempu bieu bo ta mira ku nan ta pone na e maskanan na e korona òf na paña di maska. I tin bia nan ta duna un maska instrukshon pa ora e ta den serkania di tal i tal hende, e kana demostrativamente ku un di e banderitanan ei pa e persona ei mir'é. Sa, esei ta un sistema di tira puña. Por ehèmpel, amor skondí ta tempu pèrdí. Sa, e tipo di kosnan ei nan ta nan ta usa. Ta tin persona spesialisá den skribimentu di banderita na Rincon. Tavio Santiago ta bin dilanti hopi bia nan ta menshoné su nomber, anto den anterior Nene Provence. Nene tabata, tur dos ta eskritor tambe. Tavio eskritor, poeta, Nene tambe eskritor i poeta. Nan tabata spesialisá den skirbimentu di banderita. So nan tabatin basta puña pisá riba nan, bo a komprondé? Anto mi ta kere ku hopi di e kosnan ei lo ta pika e hendenan ku nan no ta gusta pa nan buta nan mas, pasobra bèrdat ta pika lenga. Ta tin bandera, bandera grandi mes di buta na palu. skibi kos riba dje. E banderita nan ta nos mes tabata traha nan i bo ta bende nan dies plaka pa un. E maskarada nan mi traha nan ta traha anto nos ta bende nan pa haña fondo. Bo ta skibi riba dje mas tantu bo ta skibi kalke kos riba dje no ku bo a tene bo kontentu ke ta gana bisa bo ta skibi ku bo bini kas guarda lenga ora bo ta sali pa mi kas laga e keda den kas bo ta traha bo kosnan ku bo mester kos ma no nada ku palabra malo tur kos Kos manera ku kontento asina aki. Nos alia ta hasié mas tantu. Asina ku lan lan muri si bo sa ku e maskarada a kawa. Di Nikiboko. Mi bisa ku mi maskarada, e maskarada di rua mi tabata den dje i ta nos mes lant'é. Dor di mi kompañero defuntu Stando Martijn. Esei a bisa nos, Candy, bo sa na Boneiru nos ta di maskarada, ban pruba rua. Mi a bisa, mi un bon idea. Unda manera nos ta aki sintá asina ki nos huntu ki. Asina e tabata ku nos a traha un nan nos un reunion anto nos a tum'é nos a hacié anto nos a cuminsa cuné. Anto wèk lo e hunde ta prome lugar nos a lanta den dje. Nos a pidi un permit pero nan nan a sa dje cos nan no nan a nenga nos anto nos a haci un dai mes den e e e e pueblo ei anto ora cu nan mes a bin mira nan a decidi duna nos permit e segunda aña anto ai nos a pasa den San Nicolas. Unda ku unda tabata e lugánan ku buchkanan tabata bai na San Nicolas? Nos a kuminsá di wèk roi hundu, despues nos a bai den Seru Pretu na aya, na na kas di di Peter na Gimes, i djai nos a bai mas atras na Seru Gran Seru Gran komo se Blanku Seru Blanku, nos a bini abou, nos a pasa na wèk Fontein na ai, djai nos a baha na den San Nicolas mes, Bernardstraat na ai, nos a bai mas leu den Sèltje. 2017 lo keda un aña hopi memorabel pa patrimonio kultural di Boneiru. A dediká e di 37 edishon di Festival del Caribe ku ta tuma lugá tur aña na Santiago de Cuba na Boneiru. Den promé siman di yüli 2017, un delegashon grandi di artista i amante di kultura a biaha pa Cuba pa eksponé elementonan kultural, prinsipalmente e folklor di Boneiru, durante e festival impreshonante aki. Riba 2000 hende for di mas o ménos binti pais di Karibe i Latinoamérika a partisipá i bishitá e festival. Pa medio di kanto, muzik i baile, Boneiru a eksponé su historia i selebrashonnan tradishonal manera Simadan, Barí, San Juan i San Pedro i Maskarada. E prestashonnan di e grupo di Maskarada a hala hopi atenshon pa su forma úniko i ambiente ku e muzik i bailenan ta krea. Uno de los eventos mas folklóriko i vieja de Bonaire es la Parada de las Mascaradas. Según la tradición, esta parada es organizada el primer domingo después de los Reyes Magos. La Parada de las Mascas tiene una significación histórico profundo. Se disfrazan de una manera que no quedan reconocidas. Llevan una corona sobre su cabeza formada de cartón y decorada con papeles muy colorido. Sus caras están tapadas con una mascarada hecha de una malla fina donde pintan también los ojos y la nariz. Así empiezan su presentación de casa por casas con piezas originales de la fiesta de mascarada. Un grupo di mascarada, por ehempel, e grupo di mascarada cu a bay Cuba, cu ta pa mi awor aki ta e unico grupo cu a keda. E grupo ey ta consisti di hendenan di tur bario, bo a mira hendenan di Nikiboko den dje, hendenan di Noord Saliña, e organisador si ta hende di Noord Saliña, pero den e grupo bo ta hende di tur bario, bo ta haya tambe hende muhe, bo ta haya hende homber. I nan a hasi un presentashon tremendo na Cuba. A komprende te hasta nan a invitashon pa nan bolbe bai bek Festival del Caribe otro aña. Asina bou di impreshon e organisadónan di e festival Casa del Caribe ta ku e presentashon di Maskarada di Boneiru. Pasobra ta un kos ku nan no a konosé na Cuba, ku no por a eksistí si den pasado na Cuba mirando e relashon spesialmente entre Santiago de Cuba ku Afrika. E no por a eksistí den pasado, pero awendia e ta ei mas, anto nan a keda hopi impreshoná pa e grupo di mascarada aki. E tradishon di maskarada meskos ku tur e otro tradishonnan ku ta mustra nos e identidat i e historia di Boneiru mester keda wòrdu mantené. E mester sigui desaroyá kaminda ku hóbennan por siña esaki for di grandinan, pero tambe den tiponan di dokumentashon kaminda ku nos por mustra esnan ku no konosé e tradishon aki ainda kiko e tradishon ta, kiko e historia patras di e tradishon ta, pa asina e amor Primeramente na Boneiru pa e nos tradishon, nos kultura por krese aun mas, pero esunnan pafó ku ta interesá pa sa kiko ta e kultura di Boneiru por konosé esei tambe i por haña gana di bini i selebr'é huntu ku nos. Tabata un inisiativa di Plataforma Kultural, anto ta un lugá ku algun hóben di forma. Durante tres luna m'a guia nan pa yega finalmente na un presentashon final pa skol. Di parti di mucha hombernan ta tin mas entusiasmo pa presenta y nan a participa mas activo ke mucha muhernan. Anto, pero finalmente tur tabata totalmente entusiasma ora e presentacion a tuma lugar cu nan por a sali dilanti y demostra nan habilidad, nan loke nan siña. Nos a presenta na scol, anto despues scol nan kier a sigui presenta pero e oportunidad no tabata ei. Loke a impresiona sigur sigur ta e acogida di e grupo na scol caminda. Spesialmente muchanan mas chikitu tabata sumamente kurioso, entusiasmá pa wak ki ta pasando i tabata remarkabel tambe mira pa mira nan deseo pa nan tambe partisipá na algu asina. Bo ta hasi esfuerso pa siña otro hende tambe? Esei tabata e plan di 2017, pero e plan no a bai dor. Mi no por bisa dikon, pero pa e aña aki lo mi hasi esfuerso si pa Huntu ku mi mun pa hasi algu pa pa hóbennan, pasobra e kos di mester. Na Boneiru práktikamente no tin no tin hóben mas ku ta tin muchanan ku ta hopi interesá den dje, pero di mi parti lo mi por hasi lokual ku mi sa i tiki ku mi sa pa mi por traha e over na generashonnan na kaminda. Ami ta pidi pa mas mucha dumei i e ora ora nan bira grandi. Anto ora nan ta lanta ku e fut pa nan keda aden, anto ya e grupo ta bira un tiki mas grandi. Mama lo sigui laga nan bin tur aña kinana? Por laga. Tanten ku mama na bida. Tanten ku mi na bida, mi ta spera nan. Ma nan ta fe chikitu ku mi wela nan ta hasié. Despues mi a kuminsá drumi ku nan. Mi ta toria, balia, lasa. E ta bon si e hóbennan tambe por bin partisipá pa e tradishon no bai pèrdí. Unesco mester ta un organisashon internashonal ku ta para pa e parti di kultura, edukashon, siensia i komunikashon. Anto den e parti di kultura nan ta boga pa rònt mundu tur e selebrashonnan kultural haña rekonosimentu i pa nan por ser salbaguardiá, esunnan ku ta bai pèrdí. Pa asina nan por keda pa generashonnan ku ta bini. Anto na tur pais tin organisashonnan di UNESCO, Boneiru tambe nos tin grupo ku ta traha riba e tereno di UNESCO. Anto nos a bin ta hasi trabou huntu ku Fuhikubo pa salvaguardiá e práktikanan di patrimonio kultural di Boneiru, entre otro maskarada. Ta un ku nos konosé pa hopi añanan kaba na Boneiru i ta algu ku mester sigui tambe. Ta tin un tempu ku maskarada a kai un tiki, pero awor ki hóbennan ta peke òp atrobe ta sigui. Anto e ròl di UNESCO ta di den forma di dokumentá i tambe yuda pa e akogida pa e nan ta yama nan elementonan, e patrimonio intangibel ei, pa e keda bibu. Nos ta dokument'é, anto pa asina tambe e ta ora ku nan bin djafó òf internashonalmente nos mester bisa kiko ta e patrimonionan intangibel di Boneiru, nos sa ku nos tin maskarada riba e lista. Tambe nos tin ku bisa ku komo parti di e grupo di propiedatnan intangibel di unesco, nos ta hasiendo tur e esfuersonan pa Maskarada ta riba e lista internashonal di unesco pa e wòrdu rekonosé komo un propiedat kultural intangibel mundialmente. Unesco mes konosé loke nan ta yama konvenshonnan, conventionsnan, anto un di nan, antes hopi hende konosé esun di patrimonio, erfgoed, Pero bo tin awor aki for di aña 2003 eigenlijk ku tin e Konvenshon di Patrimonio Kultural Intangibel. Anto e paisnan ku ta miembro di unesco mester rekonosé e konvenshon ei. Anto Hulanda a hasi esei na aña 2012, si mi ta era. Sí. Anto e ora ei nan a. Ora ku nan rekonosé anto ora nan ta pone sèn disponibel pa kuminsá bin ku programanan di kapasitashon pa train hendenan pa hasi investigashon mas profundo di elementonan. Anto esei nos a bin ta hasi for di aña 2013, dieskuater, diesinku bin ariba nos a bin ta traha ora komo grupo. di unesco, e grupo ku tin awor aki ku entre otro Boy Antoine ta parti di dje, señor Timoteo Silberi, señora Alka Sentiago ku tin e parti di monumentonan riba su tarea, anto mi persona lo mi tin hopi tempu a traha den kosnan di kultura, nos a bin ora e ta mas dirigí yega pa ku e konvenshon di patrimonio kultural intangible riba e lista di elementonan ku lokual ku ta relatá na e identidat di Boneiru. Anto esei nos a hasié ku gruponan, nos a bin ta inventarisá kua ta e elementonan ku mester ta riba e lista, kua kiko ta e kosnan ku ta hasi nos boneriano, nos kultura, ki ta e rekonosementonan nos mester duna. Anto rei maskarada ta unu primordial riba dje, anto e ta un dame ku semper bo a bisa ta unu ku nos mester salvaguardiá. Pasobra dor ku e ta tambaleá tin bia, no? Bo no ta tende esei di simadan ni barí, pero maskarada sí. Ban sigui, pasobra mi tin ku bisa ku tin hopi hende tòg ku ta, i bosnan ta e ehèmpel di esei ku ta hasi e loke ta nesesario pa por pa e fiesta aki por kontinuá ku e selebrashon aki, e manifestashon kultural aki por sosodé. Mi mensahe ta prinsipalmente na esnan mas hóben, sera konosí ku loke ta di bo. Sera konosí di loke ta e rais profundo profundo ku tin den ekspreshonnan kultural di Boneiru, ku bo ta bai mira ku bo ta algu ku bo por ta hopi orguyoso di dje, pasobra e ta bai bèk hopi tempu, e tin di haber ku bo antepasadonan i bo ta sera konosí tambe kiko ta e balor profundo ku bo antepasadonan tabata tin den formashon di e hende ku bo ta awe. Mi ta mira posibilidat sigur. Futuro depende di dirigentenan, pero e posibilidat i animo sigur sigur ta ei i tin ku stimulá esei, sea ta mesun organisashon, plataforma, skal, loke sea. Un hende mester bin ku inisiativa pasobra e ta importante pa muchanan tuma nota di kustumbernan di Boneiru, nan e chèns pa presentá, anto tambe pa deleitá e muchanan ku tabata asina fasiná ku e presentashon. E ta un selebrashon masha importante, ke men di ta algu ku ultimo tempu ta haña hopi hopi akohida, hopi mas atenshon i tin ku sigui traha riba dje. Anto no solamente por ehèmpel sòru pa e presentashon, pero rondó di dje por ta charlanan, charla, serie di informashon pa skol por ehèmpel, pa muchanan tuma nota di dje. Por ta seri lès mes, ken bai tur ángulo aserká e e selebrashon aki. Mas investigashon. E ta un kustumber masha importante di di nos kultura ku tin ku borda, sigui borda riba dje. Ta algu bunita, ta algu úniko. Mi por bisa algu personal tambe ku ora ku e grupo baha for di outo, for di transporte, ta prepará pa sali bai pa e presentashon ku e músika dal aden, anto ku e grupo kuminsá balia, mi ta sinti un kos ta kuminsá move den mi barika di orguyo. Ya, anto ta duna mi un satisfakshon di mira ke kos ta ta kana. Anto esei mi ta kere ku nos mester sigui mantené pa mas hende di públiko posibel por mira esaki i tambe pa e kosnan por yega skol pa duna un splikashon kiko e ta, anto ku bo tambe por partisipá, bo tambe por bin aden pa sigui plama e kultura, mantené e kultura ku nos tin di nos. Mi a bisa nan tambe, mi ta sali, ma mira p'e esun ku tuma over, mira ke por siguié, i pa e sigui tur aña, tur aña ke t'ei. I foral e gezaghèber no laga gezaghèber afó. Asina a yanüari habri, tur hende ta nèchi bistí, tur hende ta kosa kosa pa promé yanüari bai bai kai gezaghèber, tuma bendishon di gezaghèber, sigui riba fiestanan. Nos kultura tin ku sigui, tin ku desaroyá i manera mi ta mira tin basta hóben tuma over for di grandinan. Ke manera nos kultura den maskarada tin bida, e ta bai sigui i esei ta hopi importante i mi ta spera ku no otro gruponan i otro aktividatnan kultural tambe tuma over e ehèmpel aki pa asina nos por sigui motivá i sostené nos kultura. Miu, baña sa awor kiko ta maskarada? Sí, mama. Kuantu dia falta pa aña nobo yega? Maskarada ta nos kos. Nos mester kuid'é i manten'é pa semper.